пултӑр, хисеплӗ ӑсчахсем, хисеплӗ академиксем, чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ та маттур ывӑл-хӗрӗсем. Эсир паян пуҫтарӑнни вӑл, паллах, ҫулталӑкра мӗн туса иртнине сӳтсе яватӑр эсир, малашлӑха ҫул-йӗрсем палӑртатӑр, ҫӗнӗ пуҫлӑхсене суйлатӑр. Вӑл кирлӗ япала, анчах тӗп ӗҫӗ вӑл эсир хӑвӑр тӗллӗн, хӑвӑр тӗллӗн кӗнекесем кӑларатӑр-и, тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретӗр-и, вӑл халӑхпа ҫыхӑннӑ, халӑхшӑн тӑрӑшатӑр. Ҫавӑнпа та сире чун-чӗререн тав тӑвас килет. Тав тӑвас килет сире хӑвӑр пурнӑҫӑра хӑватлӑ та чыслӑ пурӑнса ирттернишӗн. Мӗншӗн тесессӗн халь кунта кашни ҫыннине илес пулсассӑн чӑннипех те хӑвӑр чунӑрпа, ӑс-хакӑлӑрпа ҫирӗплетсе панӑ эсир. Хӑвӑр ӗҫӗр анинче сахал мар вӑй хунӑ. Ҫавӑнпа та эсир паян, академиксем, пирӗншӗн ҫул кӑтартса пыраканнисем. Эпир вулатпӑр эсир ҫырнисене, сирӗн тӗпчевсене. Ку вӑл, паллах, уйрӑмах тӗрӗс каларӗ Николай Федорович Угаслов, ҫамрӑксемшӗн кирлӗ, пуласлӑхшӑн кирлӗ. Пуласлӑх пултӑр тесе влаҫ тытӑмӗ те, республикӑри влаҫ тытӑмӗ те, хамӑрӑн пуҫлӑх Михаил Васильевич Игнатьев ертсе пыракан правительство халӑх аталантӑр тесе, пурӑнччӑр тесе, пурнӑҫа ырӑ енне улшӑнтӑрччӗ тесе ҫав тери капашсӑр пысӑк ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Кӑна ӗнтӗ эпӗ ҫак трибуна ҫинчен нумай каласа тӑрасшӑн мар, эсир ӑна хӑвӑрах ӑнланатӑр, пӗлетӗр, вулатӑр, куратӑр. Ҫавӑнпа та хам енчен кӑна ӗнтӗ культура тӗлӗшӗпеле, культура тӗлӗшӗпеле пӗр-икӗ сӑмах кӑна каласа пама пултаратӑп ӗнтӗ. Ҫак ҫулталӑк хушшинчех эпир ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем тума пуҫларӑмӑр ялсенче, хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, юхӑнса кайнӑччӗ. Унтан культура ҫурчӗсене йӗркене кӗртме пуҫларӑмӑр. Тӗрлӗрен аппаратурӑпа оборудованипе ҫутӑ енчен пур енлӗн пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Мускав енчен те, хамӑр республика енчен те кинозалсем уҫма пуҫларӑмӑр. Ӗлӗкрех чухне астӑватӑр эсир, кашни клубра тенӗ пекех киносем кӑтартнӑ. Халь ӗнтӗ эпир мӗн ӗлӗкрен авалтан ӗнтӗ пӗчӗккӗ чухнех ӗнтӗ асӑнатчӗҫ ӗнтӗ вот чӑваш киноне йӗркелесе яраканӗ Яким Степанович Максимов-Кошкинский 1926 ҫулта уҫма пултарнӑ. А эпир ӑна кӑҫал 90 ҫул ҫитсессӗн чӗртсе тӑратрӑмӑр. Халӗ пирӗн хамӑрӑн патшалӑх киностудийӗ, Чӑваш кино киностудийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку вӑл, паллах, кирлӗ. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗ, пӗрремӗшӗ ҫакӑнта ларакан кашни ҫын ҫинчен фильм кӑларас пулать, ӳкерес пулать. Вӑл кирлӗ вӑл. Ҫамрӑксемшӗн кирлӗ, пуласлӑхшӑн кирлӗ. Вот вӑл пӗрремӗш тӗллев вӑл. Мӗншӗн эпир чӑваш киноне чӗртсе тӑратӑпӑр? Ну, паллах, ӗнтӗ илемлӗ фильмсем те, анимаци тӗлӗшӗпе те, ытти енӗпе те ӗҫлесси вӑл пулӗ тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та 80 ҫул, 83 ҫул хушши Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн театрне ҫурт параймарӗҫ. Кӑна эпир кӑҫал татса патӑмӑр. Тавах Михаил Васильевич Игнатьева, вӑл пире пулӑшать, вӑл ҫав Ҫеҫпӗл кинотеатр вӑл каллех вӑл суту-илӳ ҫурчӗ пулма пултарнӑ. Эпир ӑна тавӑртӑмӑр каялла. Халӗ ҫамрӑксен театрӗн ҫурчӗ пулать вӑл. Вот ҫав пек ӗҫсем, сӑмаха вӗҫлесе калатӑп ӗнтӗ, ҫав пек ӗҫсене эпир тума тӑрӑшатпӑр. Эсир каланисене, эсир ыйтнисене шута илетпӗр эпир, шута илетпӗр. Ҫавӑнпа та Турӑ сывлӑх патӑрччӗ сире кашнине тесе кӑна манӑн Турӑран ыйтас килет. Ну, паллах ӗнтӗ, Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви ячӗпе эпӗ сире чунтан-чӗререн саламлатӑп. Тавтапуҫ. Вопросы можно? Вопросы можно? Вопрос. Спасибо. Пожалуйста, вопросы, понимаете, без... Нет, сейчас я хочу задать четкий вопрос. Поскольку он сейчас выступил, я из Самары приехал. Меня зовут Степан Анатолий Федорович. Какая воспитательная работа и разъяснительная, агитационная работа ведется ли Министерством культуры по отношению к курящим девчонкам в школе, курящим студентам, курящим... Очень много женщин, которые сейчас... Поголовный курят. И в Самаре, и здесь. Выхожу вчера в Канаше. Вот целая орава, орава стоят и курят. Понимаете вы? Какая работа ведется вот к этому явлению? Нет, с одной стороны, здесь, конечно, не отчет, понимаете, заместителя министра здесь. Здесь он... Пригазма каладӑмӑн те ҫын чуна лӑплантармалла-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, культура министерствинчи ҫирӗм ултӑ ведомство учрежденийӗсем, вӗсен шутра ултӑ, ултӑ театр, ултӑ театр, филармони пур, пирӗн юрӑпа патшалӑх ансамблӗ пур, симфони капелли пур. Пирӗн эсир ӑҫта ларатӑр? Наци библиотекинче ларатӑр. Наци библиотекине каллех ертсе тытса пыракан камсем? Культура министерстви. Библиотекӑсем архивсенче ларатӑр. Архив кам аллинче, кам тытса пырать вӗсене, кам пулӑшса пырать? Культура министерстви. Ялти культура ҫурчӗсене кам тытса пырать, йӗркелесе вӗрентсе пырать? Каллех культура министерстви. Кам вӗрентсе хатӗрлет специалистсене? Культура министерстви. Тӑванӑмӑрсем, эсир мӗн ҫинчен калаҫатӑр? Халь пирӗн мӗн тесе каламалла? Чӗлӗм ар тут, табак ан турт, эрех ан ӗҫ тесе кӑшкӑрса лармалла-и пирӗн? Ӑна пирӗн хамӑрӑн тӗслӗх кӑтартас пулать ача-пӑчасене тата уйрӑмах шкулта ӗҫлекен педагогсем, культура ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗнче питӗ пысӑк сумлӑ ӗҫ туса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та тӑванӑмӑрсем ытлашши культура министерстви ҫине тӗллесе ҫав пек калани вырӑнлах мар вӑл, каҫару.